Helydd fychan ydw i, ymgeisydd Plaid Cymru yn sedd Pontypridd ar gyfer etholiadau'r Senedd ar Fair Chweched. Dwi'n ymgyrchydd profiadol sydd wedi ymgyrchu ar y pynciau sy'n bwysig i chi a sy'n gwneud y gwahaniaeth mwyaf i fywydau pobl ar draws yr etholaeth. Dwi wedi ymgyrchu i sicrhau a diogelu nifer o wasanaethau lleol hanfodol gan gynnwys yr adran damweinia ac achosion brys yn Ysbyty Brenhinol Morgannwg a hefyd swyddfa bost ym Mhontypridd a gwasanaethau lleol megis banciau ac ysgolion. Mae Covid wedi cael effaith dinistriol ar gymaint o fusnesau a bywydau ledled Pontypridd, Cymru a'r byd. Mi fydd hi'n anodd i ni gyd dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf yma, ond mae ganddon ni gyfle i ailgreu Pontypridd, ailddychmygu Cymru ac gyda'n gilydd mi fedrwn ni sicrhau na nid mynd nôl i sut oedd pethau fyddwn ni, ond creu Cymru fydd yn gweithio i bawb ohono ni. Dwi ddim yn derbyn mai dyma'r gorau allu fod i Pontypridd. Dwi'n gofyn i chi fy nghefnogi yn yr etholiad yma, fel mod i'n gallu gwneud fy ngorau glas i gynrychioli chi yn y Senedd a sicrhau'r gorau i'n cymunedau. Y gorau o ran y gwasanaethau dyn ni eu heiddi a'i hangen, a'r gorau i'n cenedl ni.